Lolu lusasazo ngqo lwendaba lusiza eStudio 9 kukomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazi eziphambili. Crime has a direct impact on the economy of our country. It discourages investment. It disrupts business activity. Mongameli Cyril Ramaphosa uthi ulwaphulomthetho lunegalelo elibi kuqoqosho lweli kungoko kufuneka lusutshulwe nengcambu. Iziko le-SABC lithi ziza kuqhuba ngokwesiqhelo iindaba ze-Afrikaans ngempelaveki kwaye akukho sicwangciso sokuphelisa ezi ndaba ngelixa eliziko lixolisa ngempazamo yokungasasazwa kwezi ndaba ngempelaveki edlulileyo. Umlenze wesibini we-quarter finals ze-UEFA Champions League ujongwe ngabomvu ngokuhlwanje apho i-Arsenal iza kusindleka intshatsheli izihlandlo ezili-15 i-Real Madrid eLondon. Botani Mzikantuna namhlanje livunyiwe idinga sikuphakela indaba kweli jelo singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi ulwaphulomthetho lunegalelo elibi kuqoqosho lweli kungoko kufuneka lusitshulwe nengcambu. Umongameli ukuthethe oku kwingqungquthela engespolisa ebanjelwe e-Emperor's Palace eKempton Park eGauteng ngalentsasa. Ethetha kwelivela tanci lengqungquthela ngesipolisa ngalentsasa umongameli uluchaze ulwaphulomthetho njengoluneziphumo ezikrakro kwincindi yekhala empilweni yoluntu esithi lunefuthe elibi kwezoqoqosho. Uqhube wathi ulwaphulomthetho ludodobalisa uqoqosho nto leyo yenza ukuba iinzingo zoluntu njengokuqaba kwamathuba omsebenzi kube nzima ukusombulula. Ulebele ngelithi oko kufuneka kubanjiswane. Crime is both a cause and a symptom. It is a cause of insecurity and instability in our communities as it weakens social fabric. Crime has a direct impact on the economy of our country. It discourages investment. It disrupts business activity and leads to increased security costs, yes, for companies. Mongameli ukwathe ukubambisana athetha ngako kufuna bonke ababandakanyekayo babambisane. Uhlabe ikhwelo lokuba amapolisa mawabambisane noluntu kusiphula nengcambu lwaphulomthetho. We need to work to improve the morale of the police, many of whom are battling heavy workloads, who have insufficient resources, as well as outdated systems. The South African police budget has increased over the past 10 years. We've often thought that it has been going down, and I tracked it last night, and I saw that over the past 10 years, yes, the police budget has improved and increased, often above inflation, save for 1 year when it dipped down. So much as we are improving and increasing the police budget, the reality is that the number of police personnel has been declining while the country's population has been growing. Mongameli Ramaphosa ukwakhuthaza amapolisa ukuba awenze umsebenzi wawo elandela umkhombandlela okhokhelisa abantu phambili phantsi komongo odume ngele bathupili. Umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu uthi urhulumente nenkonzo yesipolisa bamilisela izicwangciso nemigqaliselo emitsha uqubisana nolwaphulomthetho loyamene nemipu kweli oku emva kokuba amalungu amathathu ombutho weteksi iWitwatersrand African Taxi Association edutyulwe asweleka eMofole Soweto izolo. Umchunu ebethetha neentatheli phambi kwengqungquthela yesipolisa eKempton Park. We are on course. Although at initial stages, what we needed to do was to adapt our organizational structure, shape it such that it is ready for that kind of a moment. It's not going to be an overnight thing, but once we tackle it, we must be able to sustain it and everywhere in the country because they are all over, but we are almost there because
we are now implementing exactly the changes that we have decided on, so that we are suited for the purpose. Abahlali baseSoweto bathabathele ezidalatweni izinyanzeliso zabo zobulungisa malunga nentwazana neminyaka esixhenxe yaseMatatiyela eMpuma Koloni nekutyholwa kuba iye yadlwengulwa esikolweni sayo. Abaqhankqalazi basuke kwisikhululo seteksi besingise kwisikhululo samapolisa sase-Orlando ukunikeza uxwebhu lwezinyanzeliso zabo. Abahlali baseRhawutini bahlabe ikhwelo lokusilela kwabakwantsasana ekuthabatheni uxanduva ngokungqingqwa nangokugqibeleleyo mayela namatyala oxhatshazo olusekelezelwe kwisini neziganeko ezinyhasha amalungelo abantwana. We are saying to them to listen and listen thoroughly to what we have to say. Otherwise, there will be throughout every week there will be marches and marches and marches until people are angry enough, until everyone wants to work with us, the government, the police and everyone. Ngelixa abaqhankqalazi benikezela ngoxwebhu lwezikhalazo kwisikhululo samapolisa eOrlando bakwavakalise ukuba bafuna uxwebhu lwesizwe olunamagama abo banamatyala eziganeko zesondo lubekwe elubala eluntwini. Kunjalo nje kubekho neqonga kumakhasi onxibelelwano eliza kwenzelwa ukubika naluphi na ulwaphulo-mthetho loxhatshazo olusekelezelwe kwisini. We will not be silenced or ignored. We demand justice and accountability and action from SAPS. Yes. We will mobilize, protect and advocate for the rights of GBV survivors and victims until our demands are met. And we will not rest until SAPS is held accountable for their failures. Amandla! Ukanti ke abaqhankqalazi banike amapolisa iintsuku ezili-14 ukuba baphendule kwiziphakamiso zabo. Kusenjalo umphathiswa wemisebenzi yoluntu Dean Macpherson uza kunikezela ngezakhiwo zelisebe ezintlanu eWaterkloof ePitoli kwisebe lophuhliso loluntu ukuze zisetyenziswe njengeendawo zokugcina amaxhoba obundlobongela obusekezelelwe kwisini. Oku nanjengoko linyuka izinga lokuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana, eli nyathelo lihambiselana nokuzibophelela komphathiswa ekuqinisekiseni ukuba izakhiwo zikarhulumente zisetyenziselwa ukunceda uluntu oludingayo. Iphiko lokhetho eMpumalanga liqinisekise ukuba bakhona abarhanelwa abaseza kubanjwa ngokunxulumene neqela lemigulukudu elithengisa iziyobisi eStanderton nakwingingqi ezingqongele edolophu. Oku kulandela ukubanjwa kwabemi baseMozambique ligqiza leHawks elijongene nokuphanda amatyala antsokothileyo ngoLwesihlanu. Abarhanelwa bavele enkundleni izolo. Iphulo elintsokothileyo kumbindi wengingqi yemizimveliso eStanderton. Iphiko leHawks libambe abarhanelwa abane komnye wemizimveliso kule ngingqi, baza abanye ababini babanjwa kwifama engaphandle nje kwale dolophu kufunyenwe noomatshini kunye nemichiza. But we cannot confirm for now what kind of drugs are being manufactured here. Our team from Forensic Laboratory, Chemistry Section from Pretoria, were here on Saturday to take samples of the chemicals that were in the warehouse and the chemicals that were found here in this clandestine laboratory, as well as the machinery here. It gave us the estimate amount of about 20 million rand. Abarhanelwa abathandathu abakwiminyaka ephakathi kwe-18 nama-60 bakrobe nje kwinkundla kamantyi eStanderton izolo. Bajamelene namatyala aquka ukuthengiswa kweziyobisi kwanokophula umthetho wokungena nokuphuma kweli loMzantsi Afrika. Phakathi kwabo kukho wasetyhini eminyaka engama-51. For now, our investigation is still ongoing. We are still trying to verify who the owner of the farmer is, and we strongly believe an imminent arrest might be made if ever our investigation go well. And we strongly believe if ever there are other people who are attached to this syndicate, we will be able to bring them to book. Ityala lihlehliselwe umhla we-11 kule imiyo kuba kudingeka itoliki kwakunye nokuqinisekiswa kweminyaka yomtyholo omncinci. Uphando lusaqhuba.
Sinamkele kwakhona Sihlabele Mgama. Iziko le-SABC lixolisile ngesiganeko sokungadlali kweendaba ze-Afrikaans kule mpelaveki siphuma kuyo. Eliziko losasazo liqinisekisile ukuba likwinkqubo yokuthatha amanyathelo ngakwabo babandakanyeka kule mpazamo. Abalawuli beziko le-SABC bathi lo mba bawunika ingqalelo efanelekileyo kwaye kulandelwa inkqubo yokuphenduliswa kwabo babandakanyekayo ngelokusombulula impazamo eyenzekileyo nekhokelele kwesisiganeko. Bahambise bathi bayaluqinisekisa uluntu ukuba akukho siqinisekiso sokungaqhubekeki okanye sokuthathela phantsi iindaba zolwimi ze-Afrikaans. Iziko le-SABC liqinisekisa ukuba iindaba ze-Afrikaans ziyaqhuba ukuqala ngoMvulo ukuya ngoLwesihlanu kananjalo neendaba zempelaveki zakuqhuba kwixesha elifanelekileyo. Bathi ulwimi lwe-Afrikaans lubalulekile njengezinye iilwimi kwaye iziko le-SABC linembophelelo yokuphaka iindaba ngeelwimi zonke ngokulinganayo. Iziko le-SABC lithi likwiphulo lokudidiyela inkqubo ezithe xhaxhe ngenjongo yokomeleza ukuhlonipha kwalo iilwimi zeli kuquka ne-Afrikaans kwaye lithembisa ngokubhengeza kungekudala izicwangciso zalo ngalomba. Eliziko liqhube lathi liyayivuma inkxalabo ebangelwe sesi siganeko ngempelaveki sokungasasazwa kweendaba ze-Afrikaans kwaye liyaxolisa ngokungazenzisiyo kuluntu lweli, ingakumbi kwabo bathe baphazamiseka koku. Umbutho wabasebenzi iSAMU eMpuma Koloni uzibandakanya kuqhankqalazo nocwangco nolusingise kwiofisi zomasipala eBuffalo City Metro ngenxa yemiba etshisibunzi. Le miba iquka urhwaphilizo, ukuxhatshazwa kwabasebenzi nokulawulwa gwenxa yemali yentlawulo yayijongene nesifo se-COVID-19. Umbutho wabasebenzi iSAMU kwiphondo leMpuma Koloni uthe uxolanga indlela umasipala ombaxa eBuffalo City usingathe ngayo imiba echaphazela abasebenzi kula masipala. Kodwa ke usichubela abanzi sinayo ngunobhala walo mbutho apha ephondweni uAsamza Ndaka. Tata, kuphi apho ningaxolanga khona? Imiba engasiphathanga kakuhle ngulomba odibene norhwaphilizo, ngulomba okujongene nokuxhatshazwa kwabasebenzi, ngulomba odibene nokungahoywa kwethu singumbutho wabasebenzi kumasipala waseBuffalo City. Xa sithetha ke ngokuxhatshazwa kwabasebenzi, sithetha ke ngokusetyenziswa kuka-EPWP ngendlela engasonelisiyo apho abantwana bakuthi bayathathwa bafakwe kwimisebenzi ba-actiswe kuyo for ixesha elide bengafumani izi-benefits kwale xa kuphuma iposition ezipermanent bangathathwa. Siphinde kwakusaphawula nento ethi umasipala lo wethu walapha eBuffalo City ubonakalise ungayithathi serious into yokuba makugcwaliswe ipost ezi zipermanent. Yena uske athathe abantu bethu bakwa-EPWP abaxhaphaze pha kweza position. Phambi kokuba nifikelele kwesisigqibo sokusingatha lo mngcelele namhlanje, belikhe nafaka nemilomo nomasipala? Ixesha elide oko sikhangelana nabo sixoxa le miba kakhulu. Kwamasipala ke kukho iqonga ekuthiwa yi-Local Labour Forum apho khona kuhlala iSAMU, iMATU kunye nomqeshi kuxoxwe ngemiba edlumzi. Zonke ezinto sizikhankanye pha i-corruption nentontoni sizixoxe kangangoko pha kwi-Local Labour Forum. Asade savana bade basibaleka ke i-Local Labour Forum zide zingahlali. So sibonile ukuthi inye indlela yoba basimamele uba masibheke estratweni sithi chu ngeMarch engenadlame. Ukubana aziphumanga ezinyanzelo zenu namhlanje kwaye ke aniyifumananga ezimpendulo nizifunayo niza kuthini ukubheka phambili? iSAMU ngumbutho oqhutywa ngento okuthiwa yi-mandate. Sizawubuyela kwii-members zethu amalungu ngokutsho asinike umkhombandlela, kodwa ndingayithetha njengoku le nto uba amalungu ethu kuba engonelisekanga zezinto zithe zaphakanyiswa apha. Inye indlela esizawuphuma ngayo kule nto if siyabona ukuthi asihoywa kukubheka estratweni siteleke ngokusemthethweni. Bamba ngazo zozibini. Lo nguAsamza Ndaka nophuma kumbutho iSAMU apha ephondweni exelenga njengonobhala. Sizithathe izindambo sizibuyisele kuni eGauteng. Ukuqhokreka kweziseko zophuhliso eMpuma Koloni seyingxuba kaxaka. Kutshanje kungcwatywe umfundi omke namanzi ngelixa esingise esikolweni samabanga phezulu saseLuthubeni eMqanduli nabanye abafundi.
Kunyembelekile kusika emathunjini kubafundi bebehamba noAmanda noTununu besithi bayokuqaqambisa ikamva labo esikolweni kanti baza kugagana nesiganeko selife elimnyama lokushiywa ngugxa wabo omkene empuphuma zomlambo ngenxa yezandyondyo zemvula. Uthe bendibayingenile sithe xa sizomlandela bendizomkhupha kakhe simbone ehamba uAmanda akhanga thini amanzi bengekafiki nje even esinqeni ebese semathangeni sithe simkhwaza abesekemka ndithi ke Amanda usihambe kahle sisi. Amanda noTununu uhlukene inyama nomphefumlo emva kwekhwelo ebelingade lithatyathelwe engqalelo lokungabikho kwesithuthi sabafundi ukuya esikolweni nokubuyiselwa emakhayeni wabo. Ngokwenqununu yesikolo isicelo sabo sesithuthi asizange sivunywe ngurhulumente ngezizathu zomgama ongaphansi kweekhilomitha ezili-10. Kambe ke kubalulwe umbhodamo wokunyanzeleka kwaba bafundi ukuba bawele umlambo rhoqo besiya esikolweni njengesizathu ebesinyanzelisa urhulumente ukuba asihoye isicelo sesithuthi ingakumbi izakhiwo zophuhliso ezifana neendlela neebhulorho zingekho mgangathweni kwaphela kule lali. Ufuna ucela kurhulumente wethu kuzo zonke ii-departments ezibandakanyekayo kokuba iqwalasele kakhulu into yeskola transport ukuze abantwana bangaweli imilambo emibi kakhulu ephuphumayo. Ndifuneke nokucela phaa kootitshala ezikolweni ukuthi abantwana babakhulule kwa early esikolweni kuze ba-andastendeke ngemini abangezanga kuba begcwalelwe ngumlambo. Ngexesha sisamcela norhulumente ukuthi kukhawuleziswe iibhlorho ezi ukuze singabi nawo amava abuhlungu okulahlekelwa ngabantwana bethu. Lo gama kukwatyholwa ngokuba abafundi xa bengayi esikolweni ngenxa yezikhukhula baye bohlwaywe ngendlela ezahlukileyo, bambi bahlaliswe phandle bangangena egumbini lokufunda, bambi babethwe ngabafundisintsapho. Ukanti ke ezizohlwayo ziqhubeka ngaphaya komyalelo womphathiswa wesebe lezemfundo lephondo obongoza ukuba abazali nabafundi bangaweli xa imilambo igcwele ngokumandla. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Mongameli waseMelika uDonald Trump uvakalise ukuba ilizwe lakhe liza kuba nothethathethwano nelizwe lase-Iran ngomgqibelo, intlanganiso yokuqala kula mazwe mabini isusela kulawulo luka-Obama. Ezi ngxoxo nekulindeleke ukuba zigxile kakhulu kwinkqubo yenyukliya yase-Iran zothusile ukuba ziza kwenzeka emva kokuba i-Iran ibisikhabile esi siphakamiso neWashington ngempelaveki ngelithi azinantsingiselo kubo. Ebamba ingxoxo kwesibini nenkokheli yakwaSirayeli kususela oko wabuyele ofisini ngoJanuwari, inqwalasela ikhawuleze yajonga kwi-Iran kunye nentlanganiso ephezulu ebhengezwe nguDonald Trump. Having direct talks with Iran and they've started. It'll go on Saturday. We have a very big meeting and we'll see what can happen. And I think everybody agrees that doing a deal would be preferable to doing the obvious. And the obvious is not something that I want to be involved with, or frankly, that Israel wants to be involved with if they can avoid it. So we're going to see if we can avoid it. ITehran ithi inkqubo yayo nenyukliya yenzelwe injongo zemveliso yamandla, kodwa oku kuselithuba kuphikiswa nguSirayeli. Look, we're both united in the goal that Iran does not ever get nuclear weapons. If it can be done diplomatically in a full way, the way it was done in Libya, I think that would be a good thing. But whatever happens, we have to make sure that Iran does not have nuclear weapons. uNetanyahu ukwachaze ukuba basebenza kwisivumelwano esitsha sokukhululwa kwabathinjwa bathile kunye nokupheliswa umlo emva kokuwa kwesivumelwano sangaphambili esazisa ukukhululwa kweGaza kunye nokukhululwa kwabathinjwa abangama-25 abaphilayo kunye nezidumbu ezisibhozo abangama-59 basabanjiwe yiHamas, uninzi kubo lucingelwa ukuba lubhubhile. And we're committed to getting all the hostages out, but also eliminating the evil tyranny of Hamas in Gaza and enabling the people of Gaza to freely make a choice.
Kwezemidlalo, umlenze wesibini we-quarter finals ze-UEFA Champions League ujongwe ngabomvu ngokuhlwanje apho i-Arsenal iza kusindleka intshatsheli izihlandlo ezili-15 i-Real Madrid eLondon. Ngokuhlwanje umdla-London uza kusindleka ungquzulwano olujongwe ngabomvu lwe-quarter finals phakathi kwe-Arsenal nezangxa zaseSpain i-Real Madrid kwibala i-Emirates. Ngabalandeli ababalelwa kwi-60,000 ekulindeleke bazimase lo mdlalo. Kwiphulo lango-2005-2006 iGunners zoyisa iMadrid kumjikelo wamaqela ayi-16. Kweli ityeli Arsenal evutha Bay ithemba ukuphinda eso sezolo. Ukanti bayabuya abadlali abalulutho beliqela kuquka obetsaleke umsipha odlala ephikweni uBukayo Saka oselefake amanqaku ali-10 kule season wancedisa kwayi-14 kwimidlalo eyi-26 kuzo zonke indidi zokhuphiswano. So I think mentally it was really good for me. Obviously it was really tough initially to find out the extent of my injury, that I was going to have surgery. It was really tough for me to hear the news at first, but once it was done and it was successful, I was just focused on coming back stronger, and I had a lot of time. Obviously the past 5 years I've been playing game after game, so it was the first proper break I've had, and it was really good for me. I got to do a lot of things that I don't really normally do. Kwelinye icala iReal Madrid iwuxhomile umgangatho ngentshinga ezintandathu ze-Champions League kwishumi leminyaka, kodwa ithande kutsala nzima kwebukhaya ibethwe kahlanu kwimidlalo yeLa Liga. Kusenjalo inkokheli ze-Serie A i-Inter Milan zibhekisa amapombo eGermany kolunye ungquzulwano lwangokuhlwanje lwe-UEFA Champions League neBayern, nakubeni omabini lamaqela eza kudlala ngaphandle kwabadlali bawo ababalulekileyo sele egagene izihlandlo ezili-9 kwi-Champions League, kodwa iBayern ibambe irekhodi lika-5-3 adlala ntanganye komnye. Kamnandi into zakuthi.